Ача садне тума пуҫланӑранпа ҫулталӑк та ҫитмен-ха, кӗске хушӑра хӑпартма пултарнӑ ӑна. Паян пӗчӗккисенчен ытла ашшӗ-амӑшӗ савӑнать, чылайӑшӗ темиҫе ҫул черетре тӑнӑ. Ҫурта хӑвӑртрах туса пӗтерччӗр тесе вӗсем пушӑ вӑхӑтра ӗҫлеме те килнӗ. Хула ертӳҫисем те паян историллӗ пулӑм теҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисене валли 22 ҫул ҫурт ҫӗклемен кунта. Юлашки вӑхӑтра вара республикӑра лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнчӗ. Михаил Игнатьев ку юлашки уйӑхсенче уҫнӑ тӑваттӑмӗш ача сачӗ пулнине аса илтерчӗ. Шупашкарта ҫитес кунсенче тепри хута кайӗ. Пурӗ вара республикипе вунӑ ҫӗнӗ кермен тума палӑртнӑ. Килес ҫул пӗрремӗш сентябрь сентябрь ҫул вунвиҫҫӗмӗш ҫулне пӗтӗм ачасене виҫ ҫултан аслӑраххисене садикпе тивӗҫтересси. Ача садикпе ача, ачана ҫак пуҫламӑш вӗренӳ, пуҫламӑш пӗлӳ парас тӗлӗшпе условисем туса парассине программӑна лартнӑ. Кунсӑр пуҫне тӗллев лартнӑ эпир тата тепӗр пысӑкрах тӗллев вунпиллӗкмӗш ҫулччен, пӗрремӗш январӗн вунпиллӗкмӗш ҫулччен пӗтӗм ачасене ҫулталӑк ҫурран аслисене ача сачӗсемпе тивӗҫтерессине. Ҫавӑнпа та ку программа питӗ пысӑк. Паллах, ку килет нумай правительство шайӗнчен те, ҫав шутрах каласа хӑварас килет, райадминистраци пуҫлӑхӗсем мӗнле ӗҫленинчен те. Ҫӗнӗ ача сачӗ 240 вырӑнлӑ. Тепӗр хушма 30 вырӑн тӑвӗҫ. Кунта пӗчӗккисем пур енлӗн аталанма пултараҫҫӗ. Музыка класӗ те, спортзал та пур. Ача садне ҫӳретӗп. Ача сачӗ пысӑк, ача сачӗ хитре. Пӳлӗмсене теттесем те вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ хатӗрсем те ҫителӗклӗ. Сӗтел-пукан валли ҫеҫ темиҫе миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑрушсӑрлӑх мелӗсене те пурнӑҫа кӗртнӗ. Ятарлӑ камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем кӑшт хускану пулсанах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисене ишме те вӗрентӗҫ, вӗсен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалла мар. Бассейнри шыва ультрафиолетпа тасатаҫҫӗ. Садикре 12 ушкӑн пулӗ, хальлӗхе пӗрер воспитатель. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Тепӗр ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр ача сачӗ хута каймалла. Вӑл 160 вырӑнлӑ пулӗ. Ӗҫсем паян-ыран пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.